الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. La dernie fwa, nou'nn aprann ki loter de Hidayatun Nahw, li pe dekrir pou nou enn tipe so liv e kouma li finn ekrir sa liv la. Donk, li ti dir nou ki, فهذا مختصر مضبوط في النحو، جمعت فيه مهمات النحو على ترتيب الكافية، مبوبا ومفصلا. Nou ti lir sa otan la. Donk, se kelke soz de concise, se kelke soz ki pena nanye sirplis, e ladan li finn kolekte bann reg gramer inportan, e li finn swiv lord di liv Kafiya, li finn fer li vinn chapter wise, e answit sa bann sapit la, li finn diviz li an sub-chapters. Nou kontigne, li dir, بعبارة واضحة. بعبارة واضحة, loter de Hidayatun Nahw pe dir nou ki pou explik nou tou sa, donk, li finn servi bann text kler. Li finn servi bann fraz, text kler, bann expresion kler. Right? مع إيراد الأمثلة. Alor, li'nn servi bann text kler e, an mem tan, li finn amenn, li finn prezant bann amthila. Right? Amthila. Amthila, le plural du mot mithal. Right? Mithal, ki ve dir exanp. Irad, li depi awrada, yuridu, ki ena enn signifikasion de amene, prezante, mansione. Donk, li dir, li'nn explik nou tou sa par bann text kler e an mansionan bann exanp. E sa, se kelke soz ki nou bizin pran li, nou osi. Kan nou pe explik kikenn kelke soz, nou bizin, otan ke posib, nou amenn bann text kler. Right? Bann text, nou koz dan enn fason ki lapersonn ki nou pe ansegne, li konpran seki nou pe dir. Right? Bann text kler. Akoz sa, li inportan ke avan nou teach, sirtou fas a fas, mo pe dir, kan nou pe teach, nou fini, kouma dir, esey zize ki sa bann ki pe aprann avek mwa la, zot nivo ki ete. Alor, li dir, بعبارة واضحة, li'nn amenn bann text kler, bann fraz kler, ibarat wazeh, مع إيراد الأمثلة, an mansionan bann exanp. Bann exanp, kouma nou kone, li fasilit konpreansion dan boukou kiksoz. Si pa donn nou enn exanp, petet nou pa pou konpran the concept. Alor, li dir nou, li'nn amenn bann exanp. Kot sa, في جميع مسائلها, dan tou bann pwin gramer ki li pou explik nou, li pou amenn bann exanp. Right? Loter de Kafiya pa'nn tro servi exanp, pa'nn servi mem exanp. Me Hidayatun Nahw, so loter dir nou, partou li pou amenn bann exanp pou fasilit konpreansion. Kan li pe explik tou bann pwin gramer, ki li pou fer? Li pou amenn bann exanp. Answit, li dir, من غير تعرض للأدلة والعلل. Li dir, mo pou fer tou sa la, من غير تعرض, san ki mo lans deryer للأدلة. Right? Adilla. Adilla, li plural du mot dalil. Adilla, li plural du mot dalil, ki ve dir prev. Prev. Ilal, li plural du mot illa. Ain, lam, ta marbuta. Mintnan, Hidayatun Nahw, so loter pe dir nou, ki li pou explik nou tou sa, san ki li lans deryer bann dalil e san ki li lans deryer bann illa. Mintnan, dalil, kouma? Par exanp, enn parmi bann reg gramer arab koni e sinp, se الفاعل مرفوع. Fa'il dan enn fraz, toultan li pou res marfou, li pou res nominatif. Par exanp, أكل الولد. أكل الولد. Nou pa kapav dir أكل الولدي, right? أكل الولدي. أكل الولد. أكل الولد. The boy ate. Right? Donk, lemo al-walad li fa'il, dan sa fraz la, kan li fa'il, li bizin res nominative case. Mintnan, kifer li nominative? Kifer al-fa'il li marfou? So dalil ki ete, so dalil ki ete, so prev ki ete, loter de Hidayatun Nahw dir, la sa nivo la, nou pa pou rant dan bann dalil. Nou pa pou rant dan bann dalil. La, ou nek ena pou aprann bann masail la, bann pwin gramer la. Konpran li parey kouma pou fiqh. Kan kikenn pe aprann fiqh, premie level, li pe aprann, par exanp, wouzou, bann masail wouzou, ki kiksoz obligatwar dan wouzou, ki kiksoz, et cetera. Be sa premie level la, kikenn vinn aprann fiqh avek ou, ou pa pou, kouma dir, rant dan bann detay, bann prev, tou sa. Non. Premie level, ou pa pou fer sa. Parski, sof ke si sa dimoun la, parski nou pe viv dan enn lepok kot, kouma dir, ena sertin dimoun, zot met dout dan latet piblik ki to pe swiv enn imam, to pe fer taqlid, alor bon, sa enn lot zafer. Me selman, nou pa pou rant dan bann dalil. Nou pa pou rant dan bann dalil, nou nek pou explik li, parski la, nou ena pou explik li kouma fer wouzou, pou li konn fer wouzou. E lerla, kan li pe aprann, li ariv enn bon nivo, lerla, li pou fer enn liv advance dan fiqh, lerla ou pou donn li sa bann dalil la. Ou pou donn li ayat Koran, ou pou donn li hadith, tou sa. Sa enn nivo avanse. Me la, kom enn beginner, ou pena pou rant dan sa bann zafer dalil, tou sa. Aprann bann pwin gramer la dabor. Li dir, donk, mo pa pou rant dan bann dalil, mo pa pou lans mwa deryer bann dalil, deryer bann prev, wal ilal, e mo pa pou lans mwa deryer bann illa. Rezon, sabab, ena enn signifikasion de rezon la, sabab. Setadir, kifer fa'il li marfou? Kifer? Alor, lerla bizin reponn sa kestion la, me pa pou reponn tou sa la, pa pou rant dan sa bann kiksoz la isi. Donk, so rezon, limem li dir, li alla yushawwisha dhihnal mubtadi an fahmil masail. Li dir, afin ke pa anbrouy lespri de beginner, de sa beginner ki pe etidie la. Pou pa anbrouy so lespri, pou pa met li dan konfizion. An fahmil masail, donk ou anbrouy li, e lerla ou anpes li, kouma dir, konpran bann pwin gramer la. Alor, li dir, mo pa pran dan sa bann detay la. Wa sammaytuhu bi Hidayatin Nahw. Li dir, e mo finn apel sa liv la Hidayatun Nahw. Apre li dir, raja'a an yahdiya Allahu ta'ala bihi at-talibina wa rattabtuhu ala muqaddimatin wa thalathati aqsamin bi tawfiqil malikil azizil allam. Raja'a, avek lespwar, an yahdiya Allahu ta'ala bihi at-talibin. Li dir, avek lespwar ki Allah Ta'ala li gid, avek lespwar ki Allah Rabbul Alamin li gid, bihi, atraver sa liv la, at-talibin, bann zelev. Ki atraver sa liv la, Allah Rabbul Alamin li gid bann etidian. Bann etidian ki pe aprann nahw, Allah Rabbul Alamin gid bann la atraver sa liv la. Fer zot konpran nahw atraver sa liv la. E nou fer dwa Allah Rabbul Alamin fer kouboul dwa de loter dan nou hak osi. Nou, si nou bann etidian ki pe struggle pou aprann, Allah fer sa liv la vinn enn mwayin pou nou konpran nahw. Wa rattabtuhu ala muqaddimatin wa thalathati aqsamin. E li dir, mo finn fer murattab sa liv la, right? Mo finn ekrir sa liv la, mo finn donn tartib a sa liv la. Kouma? Mo finn mansionn enn muqaddima avan, right? Enn muqaddima. E wa thalathati aqsamin. E lerla finn ena trwa section, right? Finn ena trwa section dan liv la, e sak section, li finn explik bann pwin gramer, right? Ki nou pou etidie sa, inshallah. Alor, li dir, pou ena enn muqaddima, enn prefas, enn introdiksion, kot li pou dir nou bann kiksoz ki esansiel, nou bizin konpran sa. Lerla nou pou konpran bann pwin gramer la, e lerla bann pwin gramer la, koumadir, linn explik li an trwa aqsam, trwa seksion, an trwa parti. E tousala, kouma finn fer tousala? Li dir, بتوفيق الملك العزيز العلام. Li dir par tawfiq de Al-Malik Al-Aziz Al-Allam, setadir Allah Rabbul Alamin. Par tawfiq de Allah Rabbul Alamin. Allah Rabbul Alamin inn donn tawfiq, e lerla mo finn kapav fer sa travay la. Kouma nou kone, nanye pa arive san permision, san lord de Allah Rabbul Alamin. Donk, Allah inn donn tawfiq, li dir lerla mo'nn fer sa travay la. Inshallah, prosenn leson nou pou koumans muqaddima. Allah Rabbul Alamin fasilit konpreansion.